Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ, ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Ҫамрӑксем ялсенчен тухса кайнине чылайӑшӗ ӗҫ ҫуккипе сӑлтавлать. Чӑн та ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах унсӑр пуҫне пурӑнма, канма майсем кирлӗ. Ача сачӗсем пулсан, шкулсенче лайӑх пӗлӳ парсан, хӑтлӑ ҫуртсем хӑпартсан ҫеҫ яш-кӗрӗм хулана иленмӗ. Паян ялсенчи социаллӑ тытӑм аталанӑвне тишкерме тӗллев лартрӑмӑр. Кӑҫал республикӑра «Земский тухтӑр» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Яла кайнӑ специалистсем кӑмӑллӑ-и? Библиотека халӗ кӗнеке паракан вырӑн ҫеҫ мар. Республикӑри вулавӑшсенче тата мӗн тӑваҫҫӗ? Тӑвай районӗнчи Лачкассинче пурӑнакан хӗрарӑмсем улаха пуҫтарӑнса ал ӗҫ тӑваҫҫӗ. Чун йӑпатмӑшӗ тупӑш кӳрет-ши? Чылай ҫамрӑкшӑн хваттер ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫурт-йӗр тӑвас тӗллевпех вӗсем Мускава, ытти пысӑк хулана ӗҫлеме тухса каяҫҫӗ. Чӑн та, хӑшӗ-пӗри урӑх ҫул суйласа илет. Паян патшалӑх программисемпе усӑ курса ҫӑмӑллӑхсем илме пулать. Ялти специалистсене валли ятарласа йышӑннисем те пур. Кӑҫалтан акӑ Земский тухтӑр ӗҫлеме пуҫларӗ. Патшалӑх паракан пӗр миллион тенкӗпе кирек мӗнле усӑ курма юрать пулин те, Муркаш районӗнчи ҫамрӑк тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чылайӑшӗ хваттер илесшӗн. Дмитрий Костин икӗ ҫул каялла Шупашкарта тухтӑр дипломне илсен Хусана тухса кайнӑ. Унта ӗҫлемелли майсем те ытларах, шалу та пысӑкрах пуласса шаннӑ. Ординатура тухнӑ хыҫҫӑн вара яла каякан тухтӑрсене пӗр миллион тенкӗ параҫҫӗ тенине илтсен пӗр шухӑшласа тӑмасӑр тӑван районне, Муркаша таврӑннӑ. Кунта реаниматолог килессе тахҫанах кӗтнӗ. Паллах, районти оборудовани пысӑк хуларипе танлашаймасть. Ҫапах та лайӑх енӗсем те ҫук мар. Ӗҫтешӗсем Димӑна ачаранах пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май ытларах шанаҫҫӗ, хӑйсем мӗн пӗлнине те хаваспах вӗрентеҫҫӗ. Муркаш районӗ врачсем енчен питӗ кӗртӗнкӗ пулман эпир шутласассӑн пирӗн пулса врачсем, но ҫапах та ҫак программа тухнӑ хыҫҫӑн ҫичӗ врач пирӗн района килчӗҫ. Вӗсем кирлӗ специальностсем ӗнтӗ кирлӗ пулса пире ун пек врачсем. Икӗ реаниматолог килчӗ, чылай шыраса чипӗр вӗсене. Пӗр травматолог хуларан куҫса килчӗ. Вот. Тата ятарласа терапевт, правосмотр тӑвакан терапевт ӗнтӗ куҫса килчӗ. Тата функциональный диагностика тепӗр ҫав енпе ӗҫлекен врач килчӗ. Тата УЗИ аппаратпа ҫак модернизаци программипе ҫӗнӗ УЗИ аппарат килчӗ пирӗн пата, 2 миллион ытла тӑракан аппарат. Ҫав аппаратпа ӗҫлемешкӗн ятарласа тенӗ пекех ӗнтӗ илсе килтӗмӗр хуларан специалиста. Килес текенсем йышлӑ пулнӑ. Ятарласа конкурс ирттерме тивнӗ. Ытларах Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснисене илме тӑрӑшнӑ. Ҫавна май вӗсем кунта тӗпленессе шанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне опыт пуррипе ҫуккине шута илнӗ. Дина Охотникова Муркаша киличчен Ҫӗнӗ Шупашкарта педиатрта ӗҫленӗ. «Земский тухтӑр» программа тухсан кӑшт иккӗленсе те тӑнӑ вӑл. Районта педиатрсем ҫителӗклӗ пулнӑ. Диагностика оборудованийӗпе ӗҫлемешкӗн вӗренме тивнӗ. Пӗр миллион тенкӗлӗх сертификата Республика кунӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн аллинчен илнӗ вӑл. Яла килнишӗн паян пӗрре те ӳкӗнмест. Ҫамрӑксене патшалӑх программисене хутшӑнма сӗнетӗп. Ҫамрӑк ӗҫлеме пуҫлакан врачсен укҫи сахалрах, патшалӑх пулӑшни пире питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ ҫӗрте ӗҫлемешкӗн хуларипе танлаштарсан ҫӑмӑлтарах. Шупашкарта эпӗ педиатр пулса ӗҫленӗ. Участокра вызовсем нумай пулнӑ, киле час таврӑнман. Кунта эпӗ кабинетра ӗҫлетӗп. Ӗҫлемешкӗн ҫӑмӑлтарах, интереслӗ. Пурӗ паянхи кун тӗлне республикӑри 132 ҫамрӑк специалист «Земский тухтӑр» программӑна хутшӑннӑ. Проект ялти больницӑсенче ӗҫлеме килӗшекен 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксене пырса тивет. Вӗсен ӗҫ вырӑнӗнче пилӗк ҫул тӑрӑшмалла. Пӗр миллион тенкӗпе кирек мӗнле усӑ курма юрать. Пирӗн республикӑра библиотека тытӑмӗ япӑх мар аталаннӑ. Ялсенчи вулавӑшсене нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетрӗҫ, компьютерсемпе, ытти хатӗрпе тивӗҫтерчӗҫ. Паян вӑл вулав вырӑнӗ ҫеҫ мар. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккассинчи библиотекӑра акӑ куллен халӑх хӗвӗшет. Кунта купӑс сасси те янӑрать. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнчи библиотекӑна республикӑра чи малтан юсаса ҫӗнетнӗ. Вулавӑш халӗ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар. Ку е вӑл ыйту сиксе тухсан та ял ҫыннисем канашлама кунта килеҫҫӗ. Пысӑк Енккассинче темиҫе ҫул ӗнтӗ хӗрарӑмсен канашӗ ӗҫлет. Ун членӗсем те куллен библиотекӑра тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйту сахал мар. Халӑх ҫамрӑкранах эрех ӗҫкелени те, яш-кӗрӗм пысӑк хуласене тухса кайни те. Акӑ хӗрарӑмсем ҫине тӑнипе ялти пӗр сусӑр валли ҫурт ҫӗкленӗ. Халиччен вӑл мунчара пурӑннӑ. Халӑхӑн пушӑ вӑхӑтне те йӗркелеме тӑрӑшать хӗрарӑмсен канашӗ. Ачасем те, аслисем те фольклор ансамбльне ҫӳреҫҫӗ. Репетицисем те час-часах библиотекӑра иртеҫҫӗ. Урам варри такӑрине тухса курас терӗр-и? Эпир мӗнле пурӑннине килсе курас терӗр-и? Ял клубӗн тивӗҫӗ мӗнлерех-ши? Кун пирки культура министрӗпе Вадим Ефимовпа калаҫрӑмӑр. Вадим Петрович, пирӗн республикӑра ялсенче клубсем ҫителӗклӗ-и? Паянхи кун тӗлне Чӑваш Республикинче 761 культурӑпа кану учрежденийӗ шутланса тӑрать. Вот мӗнле калама пулать, сахал-и вӑл, нумай-и? Пирӗн республикӑшӑн паянхи ҫак нормативсене илсессӗн те ман шутпа ҫителӗклӗ пуль тепӗп. Паллах ӗнтӗ, кашни ялта, кашни районтах ҫынсем культура пурнӑҫне аталантарас тесе ҫунакан ҫынсем нумай, ҫавӑнпа вӗсем хӑйсен пӗчӗккӗ ял пулсассӑн та унта мӗнле те пулсан ҫак культура вучахӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫ. Ҫавӑнпа пирӗн пата тӑтӑшах ҫавӑн пек ҫырусемпе килсе калаҫса ыйтаҫ ҫӗнӗ культура учрежденийӗ клуб те пӗрӗнте пӗрналӗххилле тума ыйтакансем чылай. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн эпир нумаях пулмасть Тутар Республикине кайса ҫак пӗчӗккӗ клубсем мӗнлерех тунин программӑна мӗнле пурнӑҫланине кайса вӗренсе килтӗмӗр. Унта вӗсем пӗчӗккӗ ялсене валли пурне те пӗтӗмӗшле пӗр пек проект хатӗрленӗ. 200 250 вырӑнлӑ пӗр хутлӑ тӑпӑл-тӑпӑл культура учрежденийӗ. Унта сцена, икӗ-виҫӗ пӳлӗм, фольклор коллективне е пӗчӗккӗ ҫак театр коллективне ӗҫ вырӑнӗ туса парама пултаракан ҫавӑн пек пӳлӗмсем. Тата ӗнтӗ хӑш-пӗр ҫӗрте библиотека, ял библиотекине вырнаҫтармалли пӳлӗм пур. Ҫак проекта та эпир Чӑваш Республикин строительство министерствипе пӗрле пӑхса тухасшӑн. Тен, вӑл Чӑваш Республикин патша Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ хушӑвӗ пулӗ. Вара республикӑра эпир ҫӗнӗ культура ҫак клуб учрежденийӗсем тума пуҫлас шухӑш пур. Ялшӑн клуб вӑл кану вырӑнӗ кӑна мар, кунтах библиотека та вырнаҫнӑ, музей та, ытти социаллӑ учреждени. Ҫак пур клубсене юсас ӗҫ мӗнле пырать? 2007-мӗш ҫултан пуҫласа паянхи кун тӗлне республикӑра 130 клуб юсаса ҫӗнетнӗ. Вӑл юсаса ҫӗнетни тени вӑл ҫак ҫуртсене кӑна юсанине пӗлтермест. Юсанӑ клуба эпир ҫӗнӗ ҫутӑ сасӑ аппаратурипе тивӗҫтеретпӗр. Унта компьютер техники те ҫӗннисем ҫӗнӗ компьютер техники те кирлӗ, аппаратури те мӗнле цифра шайӗнче ӗҫлекен аппаратура те пӗр вӗсем те пурнӑҫра пирӗн нумайран та нумай пулса пыраҫ. Ҫак ҫӗнӗ аппаратурӑпа та тивӗҫтеретпӗр ҫак ҫуртсене. Паянхи кун тӗлне ҫак юсав ӗҫӗсене тума укҫа-тенкӗ республика бюджетӗнчен паллах пырать 50 проценчӗ, тепӗр 50 проценчӗ вара муниципалитет бюджетӗнчен. 2013-мӗш ҫултан пуҫласа вара пирӗн ҫак процент енчен танлаштару урӑхларах пулӗ. 75% республика бюджетӗнчен, 25 проценчӗ муниципалитетран. Паллах, ӗнтӗ ку ӗҫ кӑна мар, вот ялсенче, районсенче. ҫамрӑксем, культура ял пуласлӑхӗ пирки пӑшӑрханакансем нумай. Вот сӑмахран Шупашкар районӗнче Атӑлъял ялӗнче ҫамрӑксем хӑйсем ҫак культура учрежденине юсаса, тӗпрен веҫех юсаса ҫӗнетрӗҫ. Ун пекех Муркаш районӗнче Яракасси ялӗнче тепӗр тӗслӗх каллех ҫамрӑксем хӑйсем пуҫтарӑнса укҫа-тенкине тупса, спонсорсене шыраса тупса ялтан тухса кайнӑ. Халь вот тӗрлӗ ҫӗрте бизнес енчен те вӑйлӑ аталанса пыракан предпринимательсем пур, вӗсене хутшӑнтарса ҫак ӗҫсене питӗ пысӑк ҫӳллӗ шайра туса пӑрахрӗҫ теме пулать. Ун пек тӗслӗхсем пур республикӑра. Клубсене юсани, ҫӗнӗ ҫуртсем туни вӑл лайӑх-ха, анчах кунта пӗр мероприяти те иртмесен усси ҫук. Ҫак мероприятисен тӗлӗшпе культура министерстви сӑнаса тӑрать-и, тӗрӗслесе тӑрать-и? Паллах, Чӑваш вот, Республикинче ку ӗҫе туса пыракан ятарлӑ организаци пур. Вӑл Чӑваш Республикин пултарулӑх ҫурчӗ, Дом народного творчества тетпӗр. Кунта ӗҫлекен специалистсем республикӑри культура учрежденийӗсене кулленех тухса ҫӳреҫ, унти ӗҫ-хӗлпе паллашаҫ, методика пулӑшӑвӗ параҫ, сценари проекчӗсене ятарлӑ туса параҫ вӗсене. Вот районти ӗҫпе юрӑ уявӗсене ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра фольклор коллективӗсем питӗ нумай ӗҫлеҫ. Паянхи кун тӗлне 1200 ытла фольклор коллективӗ. Хӑш-пӗр ялсенче, район центрӗсенче, ҫак культура, культура учрежденийӗсенче, клубсенче икшер, виҫшер коллектив ӗҫлет. Паллах, эсир тӗрӗс калатӑр. Темле хитре илемлӗ ҫурт та туса лартма пулать, юсаса илемлетме, аппаратурӑпа тивӗҫтерме пулать. Анчах та нимӗнле мероприяти те ирттермесессӗн, вот мана хӑш-пӗр чухне ҫавӑн пек калаҫ ӗнтӗ, вот клуб мӗн тума хупӑ тӑрать, клуб ҫамрӑксен пуҫтарӑнма ҫук. Хӑш-пӗр чухне мӗн ӗҫ вӑхӑчӗ, ҫак клуб учрежденийӗсен ӗҫ вӑхӑчӗ ҫынсене тивӗҫтермест, уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра ҫынран килет, ертӳҫӗсенчен килет. Вырӑнта кам ӗҫлет, ҫавӑнпа та хӑш-пӗр вот ҫуммӑн тӑракан ялсенчех пӗр ялӗнче те клуб учрежденийӗ пур, тепӗр ялӗнче те клуб учрежденийӗ пур, библиотеки те пур, тен, музейӗ те пур. Пӗр ялӗнче ҫак ӗҫ питӗ кал-кал пырать. Хӗрӳ ӗҫсем унта пулса иртеҫ, пысӑк ӗҫсем хӑш-пӗр чухне район шайӗнче, республика шайӗнче те иртеҫ мероприятисем. Тепӗр ялӗнче вара ҫак ӗҫ ну, аталансах пымасть. Ҫынни килнӗ чухне килет, килмен чухне килмест. Ун пеккисем те пур тӗслӗх. Ӑна тӗрӗсех каламалла кун пирки. Ҫавӑнпа кунта ӗнтӗ уйрӑмах вырӑнти влаҫсем, муниципалитетсем те пӗр ҫак ӗҫе йӗркелесе пырасси вӗсемшӗн чи малти вырӑнта пулмалла пуль тесе шутлатӑп. Уйрӑмах ӗнтӗ кам чи малти вырӑнта тӑракансем пирӗн ҫамрӑксем. Ҫамрӑксем ыйтмалла, пулӑшмалла, тен тепӗр чухне унта каламалла та тӗрӗс мар ӗҫлетӗр тесе. Ҫавӑнпа та кунта ҫак ҫыхӑну икӗ енлӗ пулмалла. Пӗр енлӗ кӑна мар, клуб учрежденийӗ ҫынсем валли паллах, но ҫынсен енчен ҫак кунта пурӑнакан пирӗн кашни ялта пурӑнакан ял халӑхӗн те культура пурнӑҫӗпе, культура учрежденийӗн пурнӑҫӗпе паллах интересленмелле. Пирӗн кӑларӑмра ҫӗнӗ ярӑм, ял ӑсти. Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче Венера Николаева патӗнче пултӑмӑр. Венера Алексеевна ҫыхать, тӗрлет. Чи пӗлтерӗшли вара ҫак ӗҫе ялти хӗрарӑмсене явӑҫтарать. Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче пурӑнакан хӗрарӑмсем пушансанах клуб еннелле утаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ кунта ал ӑсти кружок ӗҫлет. Ҫыхма-тӗрлеме юратакансене Венера Николаева пӗрлештернӗ. Ултӑ ҫул каялла пенсие тухсан Шупашкартан тӑван ялне куҫса килнӗ вӑл. Ял халӑхӗпе пӗрле ваттисен кунне уявлама пуҫтарӑннӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне ялти кичемлӗхе сирмелли май тупнӑ та. Хӗрсем утӑ ҫулма тухса каяҫҫӗ, умӗсене шурӑ саппун ҫакаҫҫӗ. Эп ют ял. Курасшӑн хӗрсем кураймасӑр ҫӳреҫҫӗ. Венера Николаева ҫыхма тӗрлеме хӑй тӗллӗнех вӗреннӗ. Уншӑн йывӑр ӗҫ мар ку. Ҫуртпа юнашар пирӗн кӗпер урлӑ ферма пурччӗ. Ҫав фермӑра дояркӑсем подсорсем валли чӗнтӗрсем ҫыхатчӗҫ. Ҫавна кайса пӑхаттӑмччӗ те пӗр килсен пӗр йӗрки пулатчӗ, тепӗр клеткисем пулмастчӗҫ. Мӗнле тӑваҫ-ха теттӗмччӗ. Тинкерсе лараттӑм, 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 лараттӑм та киле каттӑм та хӑртрах ҫавна туса пӑхаттӑмччӗ. Вот ҫантан ҫыхма вӗренсе карӑм. Ӑсталӑхне ыттисене пама хатӗр вӑл. Йӗппе ҫип тытма шикленсе тӑраканнисене те хавхалантарать. Магазина тухсассӑн пӗлтерӳ ҫакнине курнӑ та Пӗлтерӳ ҫакнине вуласа кӑнтӑрла хыҫҫӑн иккӗре пуҫтарӑнатпӑр тесе вот ҫав пӗлтерӳ тӑрӑх пуҫтарӑнса ҫӳре пуҫланӑпӑр. А унччен сирӗн ҫыхма вӗренес шухӑш пулман-и? Унччен салфеткӑсем, алсиш нускисем ҫыхма ҫыхкаланӑ-ха, ҫав пысӑк япаласем ҫыхман. Мӗншӗн ҫыхман? Хӑюлӑх ҫитмен-и? Ҫак кружокра хавхалантарчӗҫ-и? Хӑюлӑхӗ те ҫитмен пуль, пуҫарса яраканни те пулман пуль тенӗ пек пӗлмест тесе хӑраса ларнипе-ши? Вот халь кунта вӗрентсе, кӑтартса, кӑштах мӗнскер узорсене халь вот ҫыхма вӗреннӗ. Ман халь кунта ача та ҫӳрет, пӗрле санпа пырам-ха тесе каларӗ те, вот илсе килтӗм ӗнтӗ хампа пӗрле. Пӗрремӗш тӗрлерӗ ӗнтӗ пӗчӗк ача-пӑча узорӗнчен пуҫларӗ, лӗпӗшрен пуҫларӗ. Ҫав лӗпӗшне тӗрлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн шарфсем ҫыхма пуҫларӗ хӑйне валли. Кружока ҫӳрекенсенчен кашниех хӑй пирки паян чӑн-чӑн ӑста теме пултарать. Апла пулин те лӑпланса лармаҫҫӗ вӗсем. Пӗрмай журналсем туянаҫҫӗ, пӗр-пӗринчен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эрешсем вӗренеҫҫӗ. Халӗ мӗн Путӑр ҫыхасшӑн. Мӗнле узорпа? Подсолнух узор ҫакӑн пек. Подсолнух чечекки хитре пулать. Лачкасси ялӗнче ал ӑстисем татах пур. 84 ҫулти Алексей Семенов йывӑҫран касса кӑларма ӑста. Хӑйӗн ҫӗнӗ ӗҫӗсене час-часах клуба илсе килет вӑл, юлташӗсене пахалама ыйтать. Пирӗн мӑн асаннесем ахальтен улаха пуҫтарӑнман. Пӗрле ӗҫ те хӑвӑртрах каять теҫҫӗ, пӗрин ӑнӑҫӑвӗ теприне хавхалантарать. Лачкасси хӗрарӑмӗсем пур ҫӗре те хӑйсем тунӑ япаласене тӑхӑнаҫҫӗ. Урамра пырса пӑхакан, ыйтакан та пур-мӗн. Халӗ саккаспа ҫыхма тӗрлеме те хӑнӑхса ҫитнӗ вӗсем. Пысӑк тупӑш мар пулин те ҫӗнӗ журналсем, ҫип-йӗп туянма ҫитсе пырать. Йывӑр ӗҫ ку ман. Кунта ыттисемпе танлаштарсан, эп ытти тӗрӗсемпе нумай тӗллессе нумай тӗлленӗ ӗнтӗ. Танлаштарсан ку ман пысӑк картина пулать. 86 тӗслӗ ҫип кунта. Схеми те 48 страница. Ҫак мӗне мӗн тусассӑн ӗнтӗ. Кунта тӗрри ҫинче ҫырнӑ, ҫырса панӑ пӗр ҫулталӑк тесе. Ну, эп ҫак май уйӑхӗсенелле пӗтересшӗн. Июнь уйӑхӗ вӗсемшӗн яланах пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ. Районти Акатуй тӗлне курав ирттереҫҫӗ вӗсем. Кашнинчех мӗн те пулин ҫӗнни, тӗлӗнмелли тума тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Ялсенче малашне те улшӑнусем пуласси куҫ кӗрет. Акӑ ноябрь уйӑхӗнче Михаил Игнатьев ҫӗр фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвасси пирки указ алӑ пусрӗ. Ял тытӑмӗнчи ытти ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн малашнехи кӑларӑмсенче пӑхма пултаратӑр. Паян вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.